Aja ngathorwui Bible text pāngarumsa. Khare Thessalonian kapi kasang 4 tuizā 18. Chiwui vang eina nathum akha eina akha tui hi eina kasatsang ngarokchinglu. Kakhaneli Khare Thessalonian kapi kasang 5 tuizā 10 eina 11. Ana thimi kahaiwui vang ithum thihaisālala, ringsālala, ana kharā chitharan ali ngasoda okthuirumra. Chiwui vang eina aruihon nathumna sāda khalei chithāda nathum akha eina akha kasatsang ngarokda ngachon ngaroklu. Amen. Leikashiya ojā ngarā ngasotnaobing, saikorali Prohowui zimikshowui ringkaphā salam midalei. Hallelujah, ringphāmeisa. Ina arui ngathor machukngarum khangaiya tuipong, nathum akhana akhali katommi ngaroklu kajiwui Bible text hi naomayara Thanleingamna mathālāk eina pāmihaira, kala choir na laa eina mathālāk eina sāmihaira. Saikorali Prohowui sokhami chungmeida tākashung sāranu. Tui hi, tuipong hi phaptākhavai ina shirak kahai khararchan akha hāngga. Atam akhali kakazānao khani hospital li apam rumi ji. Akhana alungli pam, akhana ayarli pammi ji. Alungli kapam apā chili, chafru ngaremli kapam kapida khalei kakazānao pā china, chafru chiwui eina yangshoklaga kayāng khaleili mi zatda khalei, shongfali mi ngasao zatda khalei, kala awon yāmguili ngasotnaobing yaothuida khaleiwui khararchan chi hāngmi. Chieina alungli pida khalei pā chi ringkaphā kachungkha samphanga. Thangkha ngakar kathui chitharan chili, chafru ngaremli pida khalei pā chi mangakarthuila thihaira sāhaowa. Awui yangun chi khuilaga khuithui kahai chitharan chili, alungli kapi pā china, chafru ngaremli ili kakhuivāmihaolu da nurse akhali poi. Awui kapo chi nurse na mayāmihaoda chafru ngaremli khuivāi. Ana vākhangashan tharan chili khikha matheimana. Iwui vang jilaga chafru chili phākho chuilāk eina sāi sāhaoda khikha matheimana. Chieina nurse pāva chili ana hānga, hili pikasā pā china ili chafru eina yangshoklaga khamathāthā apam, shongfa, scenery, awon yāmgui hāngda khalei chi kathāda hāngki jikhala da hānga. Chieina nurse pāva china hithāda ngahānkai, mipā chiva mik khangapeowana da hāngi ji. Mik khangapeowa pā china shim alungli pida khalei pā chili hāngda khalei chiya khikhala jilaga awui shitkasang mataisangkhavai hāngkhamina. Kachihān kaho khamina. Ali mirin hi reisangkhavai mik khangapeowa pā china ali katom khamina. Kali kuitui eina hānglu jiakha to call alongside. Nganailāk eina pangkhavai hoda khalei ringkaphā chili ningkharum samphangkhavai hāngkachitheina. Chiwui vang eina kakatom kaho hiya khikhala jilaga hiya oxygen kathāna. Khaksui sangda mi china kharingna. Awui masi kathar chi suikasang chiwui vang eina khak kasui eina kharingmang maningla awui ningla mathing ngasaka. Kala awui phasā saikorali masi chi vāda pheipāng ngathang ngasakta ot sākhavai oxygen china khamina da Garrett kaho Kelly, Garrett Kelly kaho pā china da hānga. Ithumna okathuili okthuida khalei hi Varivarana hithāda ringkhavai, okthuipaikhavai, nathum akhana akhali katom ngaroklu, ringphāmi ngaroklu da Varivarana hāngda khalei hi awui kakasona. Hi sāngai kasālu kaji maningmana, kha hi sāphalungki kaji otna. Khiwui vang khala jilaga okathui hi kongrei kahaiya morei sākapai okathuili okthuihaowa. Morei kaho pā hina ngasotnaowui khavaknao sāda khalei hili lithuihaowa. Khayākakā mirin hi shimān ngasakhaowa. Moreiko iwui alungli okthuihaokida, ithum akhana akhali makatomakha, ithum akachanga mirin chili mashungrarmara kajiwui vang eina Varivarana ithumli hukum sākahaina. Kakatom makhaleiya apam chiwui alungli khikhala jilaga kachipat kakharang kaho hi rāhaowa. Kakatom makhaleiya apam leikahai, kakatom makhalei tharan chili maleikashi kaho hi rāzanghaowa. Kan mashinkapai kaho hi rāshunghaowa. Maraikahai hi rāhaowa. Chiwui vang eina Azariana Witnessing in India Today li khi hāngkhala jilaga atam akhali shepshina mungda khalei tharan chili, British Raj atam chitharan chili, Christmas kharā tharan chili, phatopli zangda khalei mibingli kashing kachon khamathāthā yaowa. Kashak kazā khamathāthā mizai. Kha phatop lungli kazanga kapangabing china khangazanabingwui kashing kachon chi athumna ngapaikhui, athumna shichinna. Kashak kazā chi athumna ngaponkhuilaga chi zai. Makathoka mibing china kashing kachon khamathā eina masamphangrarmana. Fa chi kapangana sārukui chi kakhui chithā kam eina zatda okthui. Encouragement. Akhana akhali ringphākhami, akhana akhali kakatom makhalei tharan chili, fa khani china khikha makakā sārukui chili khangapai thāda okthuihaowa. Chiwui vang eina chikathā chi mashokkhavai nathum akhana akhali katom ngaroklu, ringphāmi ngaroklu kaji hi Varivarana ithumli thāda kaso kahai lei. Khipāli, khipāna kathāda katomda khala jilaga khareli hāngsa jiakha, kakatom kaho hi haophok khavai chi kachi khala jilaga imakhalattali. Imakhalattali katom kathei, imakhalattali shitsang kathei kaho hi phaikar kharena. Ithumna Bible li kapā tharan chili, 1 Samuel chapter 30 wui verses 1 to 4 eina kapā chitharan chili, Davidna Saulli ngacheehaoda, Saulna mashot khavai Ziklag kaho apam chili vāyangathuma. Kha ana zimiksho khani kathum thangwui vang Philistine bingli ngachon khavai apam chiwui eina thuikahai tharan chili, Amalekite wui shipaibingna rai rākaida, Davidna pamhai kasā Ziklag kaho apam chili rai rākaida shim thotā misāhaowa. Kala awui preiva, awui nao, chili leikasā shanao saikora tukhuilaga athumna khuithuihaowa. David kala awui shipai hankung tharan chili mei thotā mihailaga mi maleisālāk kajiwui vang athum soso chapa. Kala athumwui yang makānankahaina tangli chapa da hānga. Chiwui thili mibing china Davidli lunggui eina, hipa hiwui einana lunggui eina horthathaosa da mibing china hithāda sāi. Chitharan chili Davidna khi sākhala jilaga Bible li khayang tharan chili, David akhalatta Prohowui mangāli shitkasang mataisangkhui. Akhalatta katomai, akhalatta ringphāi. He himself encouraged in the Lord. Prohowui mangā eina a ning chiyākha ngazanka chiwui eina ana pangshap samphangluishita, kachihān chi leingasakluishita. Chieina ana mi shāmati thānkhuilaga, awui preiva naongarā mibing tukthuihai chili raishā akasha chitharan chili ana yuikhuishithaowa da Bible li pākahai thāda samphanga. Chieina ithumli kachitheiya khikhala jilaga aja nawui Amalekite wui shipai hi khipākhala? Ili shimānkhavai rāda khaleiya Amalekite wui shipai hi khipākhala jiakha, mi kaikhawui vang kakhanang kakazā hi ngasādalei. Mi kaikhawui vang kakhaiya khina. Mi kaikhawui vang mibingna mishanli makazang masangkhangasak. Mi kaikhawui vang makathem. Mi kaikhawui vang ningkhamaong. Mi kaikhawui vang kaphaning maungshung kharar, pass masākharar. Mi kaikhawui vang kathi kasā rāhaoda preiga ngapākahai, shimkhur ngapākahai. Mangashang kathei kaho hi Amalekite wui shipaina Ziklag kaho apamli mei thotā mihailaga naongarā tukthuikahai thāda ithum alungli rādalei. Atam hitharan hili ithum khalatta makatomakha kashimān kaho hi rāhaora. Makatom kathei kaho hili kashimānna shurzata. Khiwuivang khala jilaga hikathā saikora hiva mei kathāna. Mei hi singda kha mei hi mikumowui vang ringkhavaiwui haklāk kahaiya khangachon akhana. Mei kaho hi masingda kha hi eina ngatora. Mirin shimān ngasaka, ithumwui shimlui saikora shimān ngasaka. Khangachee, kakhayek, hokhamahā, kathai kachām, mibingna kachipat, khangapak, kathi, kasār shokda khalei saikora hi ithumna phainai sāshap kahai tharan chili, ithumwui wuklungwui wungram hi semkakhavai apongna. Davidna athumli, Amalekite mibing chili khayui chiwui vang awui wungram mashimānla semkakā thāda, ithumwui wuklunglila mashimānla wungram semkakhavai chi khikhala jilaga, aja shimānkhavai rāda khalei hi ithumna yuikhuishap kahai tharan chili, ithumna semkakhavai lei. Chiwui vang eina rimeikap kaji khikhala jiakha encourage kakatom, ikhalattali kakatom, ikhalattali shitkasang sangkhavai eina sāda khalei hina phaikar kharena. Kakhane ithumwui Bible na hāngda khalei, nathum akhana akhali katommi ngaroklu da hāngda khalei hiwui khararchan theikhui kapai akha chiya khikhala jilaga, Book of Acts wuili mi akhawui khararchan kapihaida lei. Awui aming hi Joseph hoi, a hi Levite naona, Cyprus eina kharāna. Kha awui ming masohoda eina ali Barnabas hoi. Barnabas kaji hiya katom katheiya nao, son of consolation, son of, ali hāngda khaleiya encouragement kajina. Ali khiwui vang eina masohoda eina katom katheiya nao mayara da hokhala jilaga, Acts chapter 4 verse 36, 37 li kapā chitharan chili, awui lui yorhailaga, samkaphanga pheisā chi vaokazatabingwui pāngli rāsangmi. Kala awui pheisā chi eina kashakazā lokhuida Vareshinaobingli mizā mimanga. Chieina kachāmabing hi kashānga thāhaowa. Makhaleiyabing hi khalei thāhaowa. Awui kakatom, awui lan yorhailaga mili mizāda khalei, mimangda khalei kakatomwui azak akha. Kakhane, chiva Acts chapter 9 verse 26, 27 li kapā tharan chili, atam akhali Saul kaho Vareshinaobingli rekakhareka mayangkatheiya mipā hi, Jishu hi iwui Prohona da khuisang kahaiwui thili Vareshinaobingwui ashangli zangkhavai kharā tharan chili, mibingna ali ngachee, ningmaonga, sākharekna da ali makhuisangngaimana. Kha Barnabas kaho, son of encouragement, katom katheiya, kakatoma naomayarapa hina maningmana. A hi kachangkhat ngachei kahaiya mirinli okthui kahaina. Ali ana ithumli makhaning sākha chiwui kashong chi ili ina phungga da risk saikora chi ana khui. Chiwui vang eina Paul kaho hili Vareshinaobingwui ashangli zangsakhaowa da kapihai. Kakathuma, Barnabasna mibingli kathāda ngachonkhala kaji hi ithumna tamkhui kapai khararchan akha chiya kaji khala jilaga, Book of Acts chapter 12 kala 13 li kapā chitharan chili, khare missionary chili Barnabas kha Paul kala John Mark athum hi zata. Kha naoshinaopa, yaronnaopa John Mark kahopa hina ani khanili nothailaga thuihaowa. Iya hikathāli mazatmara da a thuihaowa. Kakhane missionary journey li zatusa katharan chili Barnabasna John Mark hili khuiphungsa, ngasorushisa da hānga. Kha Paulna mamayālākthuwa. Ithumli nothākahaiya yaronnaopa hili kathāda ngasoruira khala mangasomara jihaoda Barnabas eina Paul hi mamayāngaroklākthuda ani khani ngapakhaowa. Paulna Silasli thanphunglaga awui pao hākashokwui shongza chi thuihaowa. Barnabas hina John Mark li khuiphunglaga awui missionary journey chi thuihaowa da Bible li thāda kapikahai samphanga. Naodava Paulna khi kapikhala jilaga, church li Vareshibingli kala ili ngachonmipai meikap kaji mipā hi John Mark na iwuili kachi horāmiru da ana poi. Barnabasna phaningda khalei chi, ana katomda khalei chi ungshung ngasaka. John Mark na shoikahai, akashida shitkasangli phainai sākahai hina khanao maningmana. Failure is not the end. Hina tangkahai maningmana, kha semkhuilu shipphungra da kakatom chiwui mangā eina hithāda kakashunga mi akha ngasai. Ana Matthew, Mark, Luke, John Gospel mati leida khalei hili kakhane Gospel of Mark kaho hi John Mark na kapi. Barnabasna ali makatom sāna kaja a Mark kaho hi, John Mark kaho hi Mark wui Gospel kakapi hi masāsāmara. Kha Barnabaswui kakatom chiwui mangā eina hithāda hapkharāk kahaiya khangachei hi rai. Paul li Barnabas hina makatom sāna kajiva a hi kaphāva apostle, great apostle mangasāsāmara. Ana epistle 13 kapida khalei hi khipāwui kakatom eina kharā khala jilaga Barnabaswui kakatom eina kharāna. Barnabaswui kakatomwui acham hi Paulna shikhuida, Thessalonica li leida khalei Vareshinaobingna kachot kachāng, rekakharek samkaphang tharan chili, Paulna ana kapida khaleiya letter chithi chi khikhala jilaga kakatomwui chithina. Nathum akhana akhali ringphāmingaroklu, katommingaroklu kaji chithi hi Barnabaswui eina shikhuida Paulna kakapina da kaikhadada hānga. Ithumli khararchan hina hāngda khalei Vareshinao ithumbing, Barnabas sāda ithum katom katheiya ngasālu, katom katheiya shanao mayarnao ngasālu kajiwui khararchan mana hānga. Ithumli tamchithei. Chiwuivang eina ithum hi katom katheiya Vareshi akha ngasāsa jiakha kathāda katomra khala jilaga, okathuina makathemmana da horkahai mipā chili ithumna katom akha harvāna khong kapai thāda kapinga mi rāshok rāsāra. Ningkhamaonga Paul hili haklāk kahaiya apostle shokngasak kahai thāda, shitkasangli mavāshungla ngachee kahaiya John Mark chili haklāk kahaiya shitkasang yarkhoka, shitkasang yarkhoka ngasāngasak kahai thāda ithumnala rameinao marānaobingli khanganao tharan chili, khangachon kakatom tharan chili, siruiva, siruivā thāda rāshok rāsāra. Ithumna khangapeopa chili, mik khangapeopa chili kakatom tharan chili, ana matakhak kahai ot sārāsāra. Khanā makashā chili kakatomwui azak lukhamashan leikashiwui tui khamatui tharan chili ana shāhaora. Thihaoki kaji mipā chili leikashi lukhamashanwui tui khamatui tharan chili awui mik rakkarāsāra da Shiv Khera na da hāngkahai lei. Kachāmapā chili zat ngahomkhami zālu. Mangkhavai makhaleipā chili tara ngahomkhami yang mimanglu. Mamalailākmara. Fail sākahaiya naoshinao katamnaopā chili katom yanglu. Themlāk kahaiya mi ngasāhaora. Okathuili topper shokda khaleibingna otpam kahakli kapam maningmana. Kha fail sālui, sālui, sālui kajiya naoshinao katamnaopā hina kahaka otpamli nganinga, khiwuivang khala jilaga kakatomwui vang eina kharāna. Failure is not the end. Chiwuivang eina fail sākahai hina khanao maningmana, tangkahai maningmana. Morei kaphungapā chili Khristali khuisangkhavai katomlu. Hakmaharāk kahaiya preacher akha ngasāthuihaora. Nawui boss akhava sāda khalei makhaningapā chili katomlu. Anaorumshongli khanaowa mirinli khamathā mirin eina atanghaora kaji hi ithum mamalaisa. Ina iwui khararchan hāngga. I hi Ukhrul Town Baptist Church hi zingkum 14 pastor kasā zatdalei. Ina zingkum 14 pastor sāda khalei hi iwui sākatheiwui vang eina maningmana, iwui khamathā maninglākmana. Kha iwui khangazan chili ishiwui church member na katommi. Nathumna katommi. Nathumna ili nammi. Chiwuivang i zingkum 14 hithāda pastor sāda khaleina. Ina town church li pastor kasā hiwui alungli lairik chishat kapihaira, kachikora kupkahai pampamma. Nathumna kakatom chiwui vang eina makapi katheiya ina ali kapi kathei thāda kapidalei. Ina magazine li article li chungmei kapida khalei saikora hi nathumwui mangā eina kakapi sera. Ithum town church hi katom katheiya church akha ngasāhaoda missionary tharā ayarli chihodalei. Hi kakatom ayurna. Ot sāklāka. Church planting, church ringkadalei. Myanmar li missionary phangā lāngda chihokhavai ready khangarān kupsar kahaina. COVID-19 rākahai chiwui vang eina masākapaina. Church member 16 pastor sāzatdalei. Naoshinao tharā rāngdalei, nganaodalei. Hi khikhala jilaga, kakatomwui mangā eina rākashok sera. Katom katheiya church mamashimana. Katom katheiya mi kashimān thai. Kha arui zimikna kashok thāda shokrasai kaji hi mamalaisa. Chiwui vang eina aruihon advertisement wui alungli khi zatkhala jilaga, buy one, get one free kaji hi kapi advertise kapikahai chithākha eina, ithumna mili katom theiakha, kakatoma mipā chiwui aming chi mashimānlākmara. Katom katheiya mipā chili kazingramna ningyāng unga. Kazingramwui ningyāngkhaung chi arili sāshonra. Nana shitsang kathei hi lokhuiakha ngasotnao khamathā samphangra. Buy trust, get friendship. Chingri kahai lokhuilu. Mibingli kathāda chingri khavai sāsi khala jilu. Na ning nunglāk eina pikhuira. Get good sleep free. Nana thāda samphangki kaji kharem chi khikhala jilaga piphup kahai ko hina. Hi kakatomwui sāmanna. Seihā kasā lokhuilu, seihā sālu. Matakhak kahai samphangra. Masākharar ot chi sāshokrasāra. Hi katom kathei. Varivarali lokhuilu. Ot saikora hi nawui vang sāhaora. Amen. Maningphāmara. Kakatomwui kankhana sāman samphangda khalei. Kha makatom katheiya ikathāna samphangda khalei chi khikhala jilaga, mili yuikashi yangkashi kharā tharan chili khanganang khangazai ko hi nali rāngarok haora. Malung khavāt, malung kathui, mibingli malung vāthavā kasā tharan chili na acidity kazā haora. Nawui apāpon chuihaora, kazā haora. Mili ning kakachai, mayangkhangai khalei tharan chili nawui ning chingri kahai masamphangmara. Khavaknao khamathā masamphangmara. Varivarawui fellowship chi alungli na khi tekhamatei chi na matheirarmara. Wukkhanangwui mirinli na lokhuilu, wukkhanang lokhuilu. Varivarawui tekhamatei, Varivarawui acham chi matheirarmara. Wukkhanang shon, wukkhanang thai kaji mina Varivarawui acham aram chi matheirarmana. Kha katom katheiya, ringphā katheiya mipā hina Varivarawui character, Jishuwui character chi samphanga kaji hi mamalaisa. Chiwui vang eina ithum okthuida leilakha, ngarāngda kazingrao mathāsāirala, mili mi kathei ko hi practice sāsa. Leikashi tui, lukhamashan tui, khamatui hi practice sāsa. Ngasotnao sākathei hi practice sāsa. Khamathā sākhangai hi, khamathā kakatom ko hi practice sāsa. Florence na hithāda hāngkahai tui hi phaningungda ithum arui ngathor hi tuipong hi eina ngachee. Ana hithāda hāngkahai shepshi tui eina, silver boxes da ana kapikahai chili. Do you know someone who has a song waiting to be sung? Laa sākhavai mipā china ngaraida khalei chi khikhala da kakatomna. Akap khongkhavai vang ngarānhailaga makhongla leida khalei, ngaraida khalei chi khikhala. A piece waiting to be played. Encouragement. Stage chili kānganingkhavai, sāchitheikhavai vang ngaraida khalei chi khikhala jilaga, mipā china ngaraida khalei chi khikhala jilaga, kakatomna, encouragement na, consolation na. Khararchan hāngkhavai vang ngarānserhaira, kha ana ngaraida khalei, ana samphanghaida khalei chi khikhala jilaga encouragement na. Encouragement samphanghaoda khararchan khamathāda hānghaora. Lairik yorkhavai vang ngarānsanghaira, khorhaira, kha mayorphokrang. Yorkhavai ngaraida khalei chi khipākhala jiakha ana ningkachāng ana ngaraida khalei chi encouragement kakatom kaho hina. Ana matuikhavai ngarānhaira, a speech waiting to be said. Ana shakki sākhavai matuikhavai ngarānhaira, kha mamatuiranga. Ana ningkachāng ana ngaraida khalei chi khikhala jiakha encouragement, consolation na. Ali kakatom hi mikhareoda ana sāhaora. Chiwuivang eina encouragement is the beginning. Kakatom kaho hi haokaphokna. Mirin reisangkhavai vang, mirin hi maphamkhavai vang, zatkhavai vang, encouragement is the middle, and encouragement is the end. Akupra mathālāk eina akuphaoki kaji hi, angachanghaoki kaji hi. Haophokli mamathānalala khangachangli mathālāk eina angachanghaoki kaji khala jiakha encouragement. Varena ithumli hikathā sālu da nathum akhana akhali katom ngaroklu, ringphā ngaroklu da hānga. Hi Varewui tuina, samphangnaosa, Varena somiranu. Amen.